A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, ndau wuov mbuo aengx maaih qangx, maaih ziangh hoc nzuonx daaih yiem naaiv. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov mienh guai mienh fai maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei zoux nyei se hnamv ndaangc manc-manc gorngv oc. Aav dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor goux mangc mbuo nyei sin zaangc bun mbuo henv. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaiv wangc siangx henv nor, ninh ziouc za'gengh ziex nyungc mbuo haih zoux duqv sunx, zoux duqv longx nyei jiex mingh. Mbuo nyei sin se hnangv yietc norm biauv nor. Hnangv naaic mbuo nyei biauv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo haih dangv jienv baengc, fai nqaeqv jienv, nqenx jienv, mv bun baengc daaih taux mbuo, fai taux yaac bun ninh donc deix, fai taux yaac mv ndongc wuov nyei hniev. Weic zuqc Ziouv zeix mbuo mienh nyei sin zaangc daaih naaiv, ninh maaih ndie-mbungh, ninh maaih mbungh baengc nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc goux, se gorngv mbuo mv goux nor, ninh yietv waaic liuz nor, haaix nyungc taux yaac mbuo nyiex ndaangc jiex wuov dauh aqv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih goux mbuo ganh. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv, m'njormh yaac yietc nyungc ndie, hopv wuom yaac yietc nyungc ndie. Mv hnamv camv jiex ndaangc, bun mbuo hnyouv kuh yiem njien-youh se ndie. Mv deix yietc zungv naaiv benx longx haic nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo zuqc goux longx mbuo ganh oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngh liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv yie hnyouv, bun yie hingh jiex lungh ndiev nyei zuiz. Yie haih maux haih qaqv maaic, tov Ziouv tengx yie hingh, bun yie haih hnamv Ziouv horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh njoux yie hnamv Ziouv camv faaux, longc nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Tov Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih nitv fatv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin-ceix hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. Njoux Ziouv, meih gengh puix duqv ceng taaih mbuo dauh Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh yaac ceng meih. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie hnamv Ziouv camv faaux, longc nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Tov Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv. Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih hingh faanv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv, yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin cai hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. Njoux Ziouv, meih gengh puix duqv ceng taaih mbuo dauh Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh yaac ceng meih. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih hingh faanv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv, yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mienh guai mienh fai cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei zoux nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo hnamv ziangx nzengc, funx nzoih nzengc cingx daaih dongh buoz zoux fai cingx daaih jiez gorn gorngv. Mbuo mienh naaic ninh mbuo bungx nqoi zoux ziex nzangc mienh mv fih hnangv. Maaih deix gorngv liuz nqa'haav maaih maanc hnamv. Maaih deix gorngv jienv mingh hnamv jienv mingh. Maaih deix gorngv liuz zungv mv duqv hnamv haaix nyungc, mv jangx taux haaix nyungc. Gorngv waac ziqc zuiz mienh mbuo zungv mv bei. Mienh zungv nouz jienv mbuo, mbuo yaac mv hiuv. Naaiv se mbuo mienh orqc. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo benx mienh guai mienh, fai mbuo oix samx mangc gaax haaix dauh se benx mienh guai mienh. Mv baac duqv gorngv nyei hnangv ninh mbuo gorngv nor, se gorngv mienh hngongx mienh fai mv guai nyei mienh aah, mbuo bun ninh mbuo samx mangc ninh mbuo zungv haih samx. Mbuo oix bun ninh mbuo hnamv, ninh mbuo zungv haih hnamv wuov nyungc waac. Mbuo mangc gaax haaix dauh dongh waac mv caux mienh borngz, mv caux mienh nzaeng. Mienh zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv zuqc caux mienh caangv jienv. Mbuo oix zuqc nzaeng, oix zuqc borngz se caux mbuo zoux nyei gong caangv fai borngz. Caux gong borngz se bun cing gorngv maaih haaix nyungc gong yie zoux nzengc, haaix nyungc yie horpc zuqc zoux nyei yie zoux, yie mv zuov. Kouv deix, heng deix, hniev deix yie yaac zoux jienv mingh. Aengx maaih ziex nyungc sic camv nyei cuotv daaih, yie yaac caux diuh sic borngz. Se bun cing gorngv gunv maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv, yie yaac jiex taux duqv. Jiex yaac zuqc maaih hnyouv dingc nyei, suonc nyei, manc-manc jiex, bangc Ziouv nyei cong-mengh bun mbuo haih jiex duqv mv douc jauv. Nqanx baav jauv fai diuh baav nyei jauv-bouc ninh gengh aqc duqv mingh. Buangh ziex nyungc sic dongh mbuo haiz mv oix bun ninh buangh, mv oix bun ninh cuotv, mbuo yaac mv haih gunv jienv bun ninh cuotv nyungc. Mbuo mv oix bun ninh cuotv, ninh yaac cuotv daaih. Mbuo mv oix buangh, ninh yaac zuqc buangh aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mbuo hnyouv dingc, hnyouv zunv nyei liuz aeqv, zoux jienv mbuo nyei gong mingh. Hnangv maaih deix mbuo nyei biauv yiem douz daic, fai mbuo gorngv dienx, dienx daic mingh mapv maengh mapv hmuangx nyei, zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux. Maaih deix mbuo gorngv a'zouv hnaangx, o, douz mv daaih, mv haih zouv. Deix gorngv, o, douz mv daaih mv benx nyungc, deix yie nzox ga'naaiv. Nzox ga'naaiv mbuo longc janx nyei ga'naaiv tengx nzox, douz yaac mv daaih. Maaih deix mbuo gorngv, o, mv daaih nor mv benx haaix nyungc. Yie bungx nzung muangx, bungx nzung yaac mv maaih dienx tengx mbuo nor, ziouc yaac bungx cuotv aqv. Maaih deix hnamv gorngv, o, yuoqv haic, maiv haaix nyungc zoux se mingh nzaaux dangh sin, juangv wuov gorngv, fai mbuo yiem zuqc wuov deic-bung namx nyei dorngx, oix nzaaux sin yaac zuqc maaih wuom-jorm. Mingh koi janx nyei dienx mv daaih, haaix nyungc yaac zoux mv duqv. nziaaux laangh yaac mv maaih. Fai maaih deix zoux zoux gong, mbuo nyei jaa-sic ga'naaiv waaic, hnangv haaix nor zorc yaac zorc mv duqv, mangc ziangx oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Naaiv se mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc jiex taux duqv nyei sic. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zungv gorngv mv zienx, mbuo buangh nyei jauv maaih haaix nyungc yie mv hiuv. Mv baac maaih deix mbuo buangh nyei jauv se mbuo ganh i hmuangv nyei jauv. Yiem longx nyei mv baac dangh zoux zoux maaih dauh dongz sin zoux sic fai gorngv waac zoux bun mbuo munv nyei, zoux bun mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx mangc. Zien naaic zoux bun ziangh biauv nyei, zien naaic sekv-sekv nyei, yie norm biauv juangc jienv biauv-ngorh yiem, juangc jienv dorngx. Mv baac haaix jangx meih yiem meih nyei, yie yiem yie nyei, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, zien naaic laanh mv gunv laanh. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv gorngv duqv mv dauh yaac maaih wuov dauh. Maaih deix mv dauh zungv cons cuotv yietc kang sic, mbuo zungv mbenc gengh sung, wuov dauh aengx cuotv yietc nyungc sic daaih. Naaiv mbuo zuqc borngz nyei jauv, mbuo mv zuqc caux mienh maaih haaix nyungc sic. Daan mbuo ganh oix zuqc buangh nyei jauv, oix zuqc liuc leiz nyei jauv, mbuo nyei qaqv zungv nzengc aqv. Mbuo zungv kouv gaux aqv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo mv dungx caux mienh maaih haaix nyungc sic, mv dungx maaih haaix nyungc waac se gauh longx jiex. Caux mienh daav pong-youv doic, tengx bun mbuo mingh taux haaix yaac maaih gorx-youz, gauh yaauc jiex. Se gorngv mbuo caux mienh benx kuv doic, bun mienh a'hneiv mbuo, mingh taux haaix mbuo mv dungx mingh caangv gorngv ndaangc. Mienh dongz sin gorngv dien haaix nyungc, mv taux buo joux hnangv meih ziouc hnaangx ndaamv-jauv gorngv jienv meih nyei mingh aqv. Mbuo bun mienh gorngv ndaangc, mbuo muangx ndaangc, manc-manc muangx. Mv gunv nyungc baav mienh gorngv nyei jauv naaic, mbuo haiz jiex nyei, mbuo hiuv nyei. Maaih deix ninh gorngv nyei jauv fai ninh njaaux mbuo naaic, daaih dongh mbuo mbuox ninh wuov deix waac wuov, ninh aengx da'nqaang daaih njaaux mbuo yaac maaih. Mv baac mv zuqc mingh hnaangx ninh orqc. Duqv gaengh mingh cam ninh gorngv haaix nyungc yaac sueih binc ninh gorngv. Bun ninh gorngv taux ziangx, gorngv nzengc mingh. Mbuo muangx mienh ndaangc nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv, ov, ninh hnamv taux haaix nyungc jauv, ninh haiz hnangv haaix nor. Liuz maaih qangx mbuo manc-manc gorngv, fai ninh naaic mbuo, mbuo manc dau. Maaih deix ninh mv duqv naaic mbuo, mbuo gorngv ndaangc. Maaih deix ninh naaic yietc nyungc, mbuo mingh dau yietc nyungc. Mienh naaic naaiv, mbuo mingh dau wuov. Mienh naaic hnangv kang, mbuo dau 10 kang aqv. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei kouv nyei orqc. Nzunc baav naaic mbuo haih zorqv mbuo nyei waac gorngv nzengc mingh nor, mv baac mv duqv gorngv nyei aqv. Zinh naaic haiz oix gorngv cuotv naaiv, ninh yietv hnaangx ndaamv-jauv gorngv, zorqv mbuo nyei waac cam jienv liuz gorngv jienv mingh aqv. Ndov mbuo zinh naaic oix gorngv nyei zungv haaix jangx zuqc aengx hnangv hnaangx nor, mbuo daaih zuqc aengx longc qaqv nyei aengx naqv njiec mingh siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Zinh naaic mv duqv gorngv, zinh naaic haaix jangx mbapv zietc nyei, oix zorqv cuotv nyei ga'naaiv mv duqv zorqv, mbuo ganh zuqc aengx zorqv daaux nqaang daaih an jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Kouv nyei fai mv kouv? Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei saah? Fai mbuo ganh ni mbuo benx haaix nyungc mienh? Hnangv naaic, tov Ziouv tengx bun mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, mv dungx caangv gorngv oc. Gorngv waac mv dungx caangv gorngv, muangx. Mbuo mv haih gorngv haaix nyungc fai mbuo haih gorngv camv nyei, mbuo gorngv waac gauh mbiaangc mienh, mbuo gauh hiuv mienh, yaac mv zuqc gorngv nzengc. Muangx mienh gorngv aengx jaa bun mbuo aengx gauh guai. Zeiz nyei saah? Hnangv naaic, mbuo mingh taux haaix yaac zeiz, mbuo mv dungx zoux duqv mbuo guai haic. Mienh gorngv taux haaix nyungc yaac haaix jangx mbuo naaic hiuv gau mv fiungc aqv. Haaix nyungc yaac yie haih gau. Mv maaih haaix dauh ndongc yie. Gorngv taux haaix yie caangv jienv gorngv mingh taux wuov. Meih gorngv taux naaiv yie yaac hiuv, meih gorngv taux wuov yie yaac hiuv, meih gorngv taux haaix dauh yie yaac hiuv nzengc. Mbuo hnamv daaih nyungc mienh naaiv, mienh a'hneiv nyei fai? Mienh nzorng aqv. Se gorngv mienh mv gaengh buatc jiex meih fai mv gaengh buangh jiex meih, mv hiuv duqv meih, jiex jauv buangh nzunc i nzunc nor, ninh mbuo a'hneiv nyei lorqc. Mv baac se gorngv buangh maac deix nor se gaax maah, mienh mv oix muangx loh. Yietv buatc hnangv nor lorz jauv biaux aqv. Ninh mbuo youx haic nyungc mienh, zoux duqv guai haic nyei mienh mv maaih haaix dauh oix. Jangx jienv orqc, haaix zanc yaac gorngv maac nyei se, mienh guai mienh mv zuqc zoux. Gorngv yie guai haic, guai jiex ndaangc mienh nor mv maaih haaix dauh oix caux aqv. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx zoux naaiv nyungc mienh oc. Zoux nyungc mienh se zoux bun mbuo gunv zoux gunv mv maaih doic, gunv zoux mienh jaa, gunv maiv oix caux mbuo. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz hnamv gorngv, yie oix gorngv haaix nyungc, yie haiz hnangv haaix nor yie ziouc gorngv wuov nyungc. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hnamv taux gorngv mienh hnangv haaix nor muangx, hnangv haaix nor gorngv bun mienh mv nzorng mbuo, hnangv haaix nor gorngv bun mienh mv nqemh mbuo. Maaih deix mienh dongh sin gorngv waac, nyungc-nyungc zuqc ninh gorngv daaih dangv jienv mienh nyei waac nzengc, bun mienh oix gorngv nyungc yaac mv haih gorngv. Hnangv nor nor haaix dauh buatc mbuo ninh mbuo yaac mbaanx nqorngv. Maaih deix za'gengh mbaanx ndutv nqorngv nyei, ninh mbuo gengh mv caux wuov dauh mienh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv mbuo benx haaix nyungc mienh. Gorngv waac mbuo gorngv daaih weic tengx muangx nyei mienh, mv zeiz tengx mbuo gorngv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo haaix zanc maaih haaix nyungc sic, mienh caux mbuo maaih fai mbuo caux mienh maaih, jangx jienv longx-longx nyei mangc. Mv zeiz gorngv yietv maaih dien haaix nyungc mbuo ziouc kungx nzaeng hingh hnangv. Da'faanh mbuo kungx nzaeng hingh hnangv nor, mv nyungc mienh aeqv, za'gengh aqv, mienh buatc mbuo haih nqorngv nqingx nzengc, nqorngv mun nqingx daaih taux gu'nguaaic nqorngv-baengh nzengc, mv oix buatc mv nyungc mienh. Jauv baav mienh, buonc baav mienh, nzunv baav mienh se hnangv nor. Ninh mbuo yietv maaih haaix nyungc naaic ninh mbuo nzaeng. Ninh mbuo mienh dorngc mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh mv dorngc. Ninh mbuo nyei mienh zoux ndaangc mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh mv duqv zoux ndaangc. Ninh mbuo mv laengz dorngc. Liuz da'faanh ninh mbuo nyei mienh caux haaix dauh maaih haaix nyungc waac, nzaeng jaax ziangh hoc ninh mbuo za'gengh ziangh guanh nyei dongh hnyouv gorx tengx jienv ninh mbuo nyei mienh nzaeng. Caux deic-bung mienh maaih waac, caux deic-bung mienh maaih sic se tengx jienv nzaeng. Aav dangh mv zeiz caux deic-bung mienh maaih sic, ninh mbuo ganh nzaeng. Mbuo buatc jiex nyei haic, maaih nyei nyungc mienh za'gengh maaih. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv maaih haaix nyungc yaac zeiz manc-manc dangh, zuov dangh, mv dungx nzaeng. Nzaeng hingh yaac mv duqv haaix nyungc ningv. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, nzaeng duqv hingh mbuo yaac duqv win-wangv. Nzaeng duqv mienh hingh yaac aengx jaa bun mienh gauh nzorng mbuo. Nzaeng duqv hingh daaih yaac mv zeiz gorngv mbuo za'gengh horpc nzengc. Fai aeqv, nzaeng duqv mienh hingh, mbuo yaac mv zeiz gauh guai mienh. Nzunc baav mbuo laengz zoux mienh hngongx mienh, mv baac mbuo duqv kuv muoz-doic, duqv kuv a'nziaauc doic gauh longx jiex zeiz nyei fai? Mbuo gorngv mbuo a'hneiv mienh, mbuo maaih hnyouv oix tengx mienh, mbuo haih korv-lienh ninh mbuo, mv dungx kungx longc baeqc waac zoux. Mv dungx kungx gorngv waac cuotv daaih nduov mienh, oix zuqc zoux cuotv daaih. Ging-Sou yaac daaih gorngv nyei ni, oix zuqc zoux cuotv daaih se hnangv ndiangx nor, cuotv biouv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mv zungh ndiangx benx haaix nyungc biouv. Yie mbuo nyei gaengh ndaangc maaih norm dorngx nor, maaih miev, maaih ga'naaiv-zuangx, maaih biouv, maaih biangh, lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei. Yiem jienv naaic, ndie-miev yaac maaih. Nyiemc hnaangx nyei wuov diuh ndie-miev yaac maaih. Nduov wuov, ndoih yaac maaih, gamh ziex yaac maaih, aengx maaih pou ba'datc. Liuz aengx maaih ziex nyungc biangh zorpc jienv yiem naaic. Nyei m'jangc dorn jienh nyanc haaix nyungc ngaanh liuz ninh gorngv mv dungx guangc oc, hitv deix ninh se yaang mangc gaax. Yaang cuotv daaih buangv nzengc, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc nyim benx haaix nyungc nyim. Mbuo naaic ninh yaac mv jangx aqv, benx haaix nyungc ga'naaiv. Oix zuqc cuotv biouv zuov ninh hlo daaih orqc, bun ninh nqoi biangh. Cuotv biouv mbuo mangc gaax ninh benx haaix nyungc ga'naaiv. Mv nzunc mbuo ziouc zieqv duqv gorngv ninh benx haaix nyungc aqv. Weic zuqc nyungc baav ndiangx naaic, normh leih mv go fih hnangv nyei. Gorngv ninh benx mv nyungc yaac haaix jangx mv zeiz, gorngv ninh benx mv nyungc yaac haaix jangx mv zeiz. Maaih deix gorngv ninh benx mv nyungc yaac haaix jangx zeiz nyei nor, gorngv benx mv nyungc yaac haaix jangx zeiz nyei nor, mv baac mbuo gengh mv hiuv gorngv ninh benx haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo mv dungx longc waac nduov mienh. Mv zuqc zanc-zanc gorngv waac nduov mienh. Oix zuqc zoux cuotv daaih. Mv gunv mienh gorngv mbuo ndongc haaix doqc, mv baac mangc gaax laanh mienh zoux nyei sic hnangv haaix nor. Mv gunv maaih mienh gorngv laanh mienh naaic mv dungx caux, laanh mienh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc, laanh mienh gorngv nyei waac sienx mv duqv, laanh mienh naaic hnangv naaiv hnangv wuov. Mv baac mbuo caux ninh nziaauc, mbuo mangc ninh zoux nyei, mbuo buatc gorngv ninh mv hnangv mienh gorngv wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc bun nqoi. Maaih deix waac haih zoux bun mienh mengh dauh waaic nyei, mv baac mbuo zuqc za'gengh hiuv duqv gorngv wuov laanh mienh benx haaix nyungc mienh. Liuz se gorngv meih benx mienh guai mienh, Meih mv zuqc dorh meih ganh nyei cong-mengh mingh saeng-liangx mienh. Se gorngv haaix zanc mbuo hnamv gorngv mbuo benx mienh guai mienh, mbuo maaih cong-mengh haic nyei mienh, mbuo ziouc haih mangc piex ga'nyiec nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc piex mienh ziouc haih cuotv sic, haih maaih waac, zeiz nyei fai mv zeiz? Se gorngv mbuo dorh cong-mengh mingh saeng-liangx mienh, jiez gorn mienh buatc, o, za'gengh guai haic, za'gengh zien haic. Mv baac mangc mingh mangc daaih, caux douc mbuo ziouc hiuv gorngv, naaic zoux maux hnangv, mv maaih haaix nyungc mbu'ziex. Da'hnangv mbuo gorngv zuqc maux caux zuqc jauh ni, mbiauh ni, mbuo zuangx daaih wuov. Yie mbuo biauv-hlen maaih mienh zoux lingh. Yie mbuo nyei janx-njiec nor ninh zoux yietc qongx lingh daaih mv jangv, diqv dien hnangv. Mv baac ninh nyei mbiauh dorv za'gengh nzueic gau, dorh dorv zungv ndoqv njiec daaih ngauv ngau wuov, saaiv saaiv wuov, mangc liuz za'gengh nzueic, dorh dorv za'gengh jauh. Mv baac jiex mingh mangc janx nyei, dongh ninh mbuo hlaax daaih nyei lingh mv zeiz cepv daaih. Buatc maaih deix ndengh zaqc wuov, hnangv ba'hnoi yie gorngv mbuox mbuo nor, ndengh zaqc nyei hlang nyei m'deix naaic mv gu'nyuoz mv maaih haaix nyungc. Mv baac dongh waac mv ndengh jaang faaux gu'nguaaic, ndoqv jienv aiv nyei ngauv ngau wuov deix, ninh lungz limh deix naaic za'gengh zien maaih gu'nyuoz naaic ninh gengh maaih nyei, maaih hmeiv nyei. Ninh se da'hnangv nor. Hnangv naaic mbuo buatc mienh saeng-liangx ninh cong-mengh mbuo yaac mv oix mangc. Mbuo ganh yaac mv dungx zuotc jienv zoux nyungc mienh, weic zuqc naaic mv zeiz tengx mienh, zoux daaih bun mienh haiz kouv, zoux bun mienh mangc daaih, mangc piex, yaac mangc leiz. Ninh mbuo mv gorngv cuotv lorqc, mv baac ninh hnyouv hnamv ziangx. Da'hnangv mbuo gorngv nor, mienh guai mienh mv zuqc gorngv cuotv, ninh mbuo mv gorngv waac camv. Hnangv naaic nor mangc duqv cuotv nyei. Se gorngv mienh guai mienh se haih taaih mienh, mienh yaac a'hneiv mbuo. Mv zeiz taaih mbuo se laaix mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mv baac se mbuo benx kuv mienh, mbuo caux mienh horpc, caux duqv mienh njiec, mienh a'hneiv mbuo, mienh taaih mbuo. Maaih deix mienh maaih zinh maaih nyaanh mv baac se gorngv caux mienh mv horpc, yaac mienh yaac fih hnangv nyei mv a'hneiv. Ninh mbuo mv a'hneiv wuov laanh mienh, mv baac ninh mbuo a'hneiv wuov dauh nyei zinh nyaanh. Ziex dauh butv-zoih mienh naaic, mienh mv oix wuov laanh mienh mv baac oix ninh zinh nyaanh maaih camv nyei. Butv-zoih mienh maaih doic camv, se waac zinh nyaanh yuoqc deix nyei doic. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv, o, mbuo dauh dauh fih hnangv nzengc, mv baac yie gorngv taux maaih deix, maaih deix mienh hnangv nor, mv zeiz dauh dauh hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv mbuo haih zoux mienh, caux haaix dauh mbuo yaac haih caux. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv mingh taux haaix yaac zeiz, mienh muangx haiz mienh yaac a'hneiv. Mienh jouh mbuo nyei ziangh hoc yaac jouh duqv zuqc. Naaiv se benx ninh mbuo haiz maaih lamh kaux, maaih Ziouv nyei wuov nyungc wuov. Mienh guai mienh naaic ninh mbuo yaac mv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Gorngv waac ninh mbuo yaac mv oix gorngv ziqc zuiz mienh, yaac mv gorngv camv, yaac mv la'guaih gorngv. Maaih deix hnamv duqv cuotv mv baac ninh mbuo mv gorngv. Maaih deix ninh mbuo buatc jienv mv baac ninh mbuo mv ko lo, ninh mbuo hnangv hiuv nor. Ninh mbuo jienh longc hnyouv nyei muangx mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo longc nyei nyungc-nyungc se ninh mbuo samx mangc, ninh mbuo yaac muangx mienh. Mienh guai mienh haih ginv doic, haih caux doic, ziouc haih ceix zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc. Yaac zoux bun mienh mv zeiz laaix ninh mbuo zoux nyei jauv nzorng fai mbuo mienh gorngv mv oix liemh wuov nyungc waac. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh, ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Bun cing gorngv maaih i nyungc mienh, dongh wuov mbuo haih ginv. Se gorngv yie ginv caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv, fai caux cong-mengh nyei mienh jiu doic, caux cong-mengh nyei mienh gorngv waac, caux maaih cong-mengh nyei mienh caangh laangh, caux maaih cong-mengh nyei mienh benx kuv pong-youv doic, yie ziouc haih benx cong-mengh nyei mienh. Yie ziouc haih bieqc hnyouv ziex nyungc jauv dongh wuov cong-mengh nyei mienh bieqc hnyouv wuov. Mv baac se gorngv yie mv ginv caux maaih cong-mengh nyei mienh, Yie ginv caux mienh hngongx mienh zoux doic, mbuo ziouc zuqc kouv aqv. Weic zuqc mienh hngongx mienh hnamv nyei jauv, mienh hngongx mienh zoux nyei sic ninh ganh nyungc. Ninh zoux nyei jauv maaih deix hnangv dangh hlopv daaih hlopv zuqc ganh ninh yaac mv hiuv. Maaih deix ninh gorngv waac naaic hnangv mbuo wetv kuotv daaih, aav dangh mbuo ganh ndortv bieqc naaic kuotv gu'nyuoz mingh mbuo yaac mv hiuv. Weic naaiv nor se gorngv mbuo caux zuqc naaiv nyungc mienh, mbuo ziouc haih caux ninh fih hnangv nyei buangh. Ninh buangh nyei sic mbuo yaac buangh. Caux mienh guai mienh yaac fih hnangv, ninh duqv haaix nyungc mbuo yaac oix duqv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv duqv mengh haic caux doic nyei jauv, oix zuqc ginv. Mbuo mv dungx laaic za'gengh gorngv, yie benx yietc dauh kuv mienh, mv gunv yie caux haaix nyungc mienh yie yaac mv haih waaic. Zeiz nyei lorqc, jiez gorn mv waaic lorqc. Mv gaengh lauh mv waaic, gorngv jangx caux mv benx haaix nyungc, mv baac caux jienv lauh mingh, dieh hnoi meih ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei ninh manc-manc gan jienv mienh mingh. Hnangv maaih deix mienh gorngv, aav, deix i hmuangv naaic, buatc ninh nqox ndongc naaic nyei yotv, buatc ninh nqox ndongc naaic nyei muonc, ninh auv hnangv deix nor haih caux ninh yiem duqv orqc? Ninh auv hnangv haaix nor diev duqv mv laanh mienh orqc? Mv baac mbuo samx longx maah! Ndongc haaix ninh maaih diuc fih hnangv nyei. I hmuangv mienh juangc jienv yiem lauh daaih mv zeiz gorngv daan hnamv nyei jauv fai gorngv nyei waac. Liemh mbuo nyei hmien-fangx yaac ziang naaic zuangv jienv doic mingh aqv. Mbuo se samx mangc maah! Maaih ziex nyungc ninh ziouc wuov gan mi'aqv. Hnangv maaih deix mienh jiez gorn mv hopv diuv, mv baac caux doic hopv diuv. Daaih gorngv benx nyungc lorqc, diqv diev hnangv, seix aax maah, seix aax maah. Mbuo mienh nor gunx nor, gunx diuv aqv. Ndongc haaix yaac aapv meih hopv. Zorqv zaanv daaih, cunv faaux daaih nzuonx lomh nzoih zuqc hopv. Jiez gorn hopv haiz im gau, qoqv gau, mv kuv yaac aax. Dieh nzunc mienh heuc hopv aqv. Hopv i buo nzunc liuz nzunc jiez gorn haiz diev duqv aqv. Hopv lauh lauh deix nzunc aqv, duqv deix lai-kuv mbuo yaac haiz jangx taux, oix hopv aax nyei, mv hopv haiz mv maaih haaix nyungc fungx, mbuo ziouc lorz aqv. Jiez gorn hopv zoux ndie, hopv jiu doic. Hopv mingh hopv daaih nzunc aqv, mv zeiz zoux ndie, mv zeiz jiu doic. La'guaih daaih daaih hopv aqv. Hopv nquin daaih nzunc mv horpc zuqc gorngv nyei waac yaac gorngv. Hopv nquin daaih yaac gau mv korv-lo nyei mienh waac camv mi'aqv. Yaac gau mbuo buatc benx ganh laanh mienh, hopv douc diuv, buatc benx ganh laanh mienh mi'aqv. Mbuo buatc jiex nyei fai? Naaiv se yiem mbuo ginv nyei doic. Hnangv naaic mienh muoz-doic bun mbuo ganh ginv, mbuo oix benx mienh guai mienh, oix benx mienh hngongx mienh, naaiv se yiem meih ginv. Mv maaih haaix dauh haih aapv duqv meih. Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh, gorngv duqv zaqc. Meih zoux mv zoux se yiem meih. Meih zoux haaix nyungc meih ziouc duqv wuov nyungc. Ziouv bun mbuo maaih leiz ginv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号，27，编码，50000。